Tangwi hwnkhe kwbangma jora bono chwng nugo, sio, saimano, jotono sinai nuknai mwmang. Aboni bagwi kebono order to rimaya. Obo hai khlai di, obo hai ma khlainai, nongni thani, keboni thani ang force khaiya. Tamo khe ani baithangni uansukmano norok bai share khlainani muchungo. Ar share khlainani muchungma jagao norokbo o kokno soi uansukjaknai hwnwi uansuk laikha hwnkhe norok bai ang bai kwthaui chwng wngwi chwng chini bagwi, chini dophani bagwi, chini hodani bagwi chwng jaknai kok hwnkhe kebo o swngcharo aswk kwrwng kwrwi. Ang bo rwngya, nwng bo rwngya. Phiya nwng rwngmani bai ang rwngmani no gwdal rikha hwnkhe chini thani o kwbang swrwngmung phaiwi thango. Swngcharo manwi khwnwi hwnkhe bak khai komio. Bak kha hwnkhe komiwi thango. Tabuk ani thani o jodi no 100 teka tongkhai, nono 50 teka rikhe ani yago tei 50 teka tongnai. Tei khoroksano tei 20 teka rikhai ani yago 30 teka tongrwknai. Abo hai khe rangkhok puisa ba manwi khwnwi rok hwnkhe komiwi thango. Phiya chini gyan, chini buddhi, chini uansukmung hwnkhe jeswk baklaio aswk se bango. Takhuk Pulu, belai hambai. Chini uansukmung rok hwnkha khe jeswk baklaio aswkno bariwi thango. Suppose tabuk ani thani uansukmung kaham kaisa tongo, tai baki hwnkhe ani thani uansukmung hamtaiya ba ang rwngthaiya, buddhi kwrwi. Nini thanio bo haino uansukmung kaisa kaham tongo, tei khoroksani thanio bo uansukmung kaham tongo. Hwnkhe jottoni thani ono uansukmung jottoi kaisa kaisa simi. Ba bini buddhi o khatimani jottoi kaisa. Ani thani o, ani Paritosh Debbarma ni thani bo kaisa. Ang o kaisa baino, o kaisa buddhi baino cholima tongo. Nwng tei khoroksa takhuk kogo kogo takhuk Pulu do. Takhuk Pulu ni thani tongo kaisa buddhi. Hwnkhe bo ba kaisa baino choli tongmani. Tei khoroksa romdi tei khoroksa takhuk, suppose, chini borom, chini Chen Tripura ba chini takhuk okra Ajit Ranjan Tripura, obo hai khaiwi chwng jottoni thani no kaisa kaisa buddhi tongo. Phiya chwng tabuk o jaga o charjon milikha hwnkha khe nini buddhi ang mankha, ani buddhi nwng mankha, bini buddhi bo mankha, bini buddhi bo mankha wngwi khorok bwrwini thani o jukti kaham, buddhi kaham, swkango hwnkha khe o charjon bororok jottoi jono ekta buddhi bai choli tongmani. Phiya o charjon bono bo, bono bo bakmani yagulo tamo wngkha, charjon borokno chaita buddhi kwrwng ba chaita samung kwrwng ba rwchapmung phano hwndi, mwsamung phano hwndi, swrwngmung abo hai chini thani o bagrwrwk, bangrwrwk se wngwi thango. Obo khe kominai jat ya. Ani thani o jottoi kaisa, hwnkhe nini thani o kaisa, bini thani o kaisa, abo hai.